Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál halo audiénsia ho Organizasaun Internasionál ba Traballu. Tersa-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha salaun VIP Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili, reprezentante ILO iha Timor-Leste, Tendi Gunawan, informa. Iha hasoru malu ne'e, sira esplika projetu ILO nian ne'ebé suporta husi Uniaun Europeia ba setór agrofloresta. Kami menjelaskan proyek ILO yang didanai oleh European Union untuk sektor agroforestry. Dan tentu saja kalau ILO kita mengembangkan keterampilan untuk anak muda. Jadi kalau kita lihat keterampilan, tentu saja tidak terlepas dari Kementerian Pendidikan di bawah Pak DG. Kalau kita lihat dari kualitas sumber daya manusia, kita perlu meningkatkan produktivitas tenaga kerja di sektor agrikultur. Karena kan saat ini sektor agrikultur ini pekerjaannya subsistence ya, jadi belum melihat agrikultur sebagai potensi yang baik untuk anak muda, dan kita ini harus lebih menggalakkan supaya anak-anak muda ini tertarik untuk bekerja di sektor agrikultur yang potensial untuk Timor Leste. Enkuantu Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hatete, iha audiénsia ne'e, ILO ko'alia barak liu kona-ba formasaun ne'ebé foku liu ba iha Eskola Téknika Vokasionál. Barak liu kona-ba formasaun. Formasaun ne'ebé maka foku liu ba Eskola Téknika Vokasionál. Ne'e mak ohin ami ekipa Diresaun Jerál do Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Diresaun Nasionál, mai gabinete, ami na'in hira, koordena sira para mais di'ak liu formasaun ne'e ba profesór sira, eskola sira, ne'ebé iha área tékniku vokasionál. Ne'ebé sira ho sira-nia resposta ne'ebé sira prontu, iha tempu badak sira realiza. Ne'e fokus liu ba responde ba merkadu. Tanba ida-ne'e, la'ós responde ba merkadu. Ba ida-ne'e mak ita bele prodús no lori ba merkadu. Tanba ida-ne'e mak nia relevánsia ne'e ho eskola téknika vokasionál. Entaun, sira-nia formasaun ne'e fokus liu ba tékniku vokasionál. Ne'e ami sei iha faze de diskusaun hela, ne'e. Bele fó formasaun ba profesores, mak profesór sira transmite ba estudante sira, ou diretamente ekipa ruma, mas diretamente ho estudante sira, maibé ne'e faze de sei diskute, ne'e. Área prioridade ne'ebé mak presiza, ou sira atu halo formasaun ne'e, sei diskute iha. Tuir sira-nia identifikasaun ne'ebé mak sira lori mai ne'e, tékniku vokasionál haat. Tékniku vokasionál agríkola haat ne'ebé mak foin lalais Ministériu Agrikultura halo transferénsia mai Ministériu Edukasaun, ida-ne'e mak sira-nia target eskola haat ne'e. Maibé ami mós informa sira katak, sei identifika mós eskola sira tékniku vokasionál sira ne'ebé maka nia departamentu ka nia kursu iha hola parte mós iha agrikultura ne'e, depois ita sei aprezenta ba sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.